Nini sinika wana naunge wenda mukalamu tawa ku Yesu ndika wana naunge na ningwende tini wadhi wajelina kamandeo tubingu itindini waisa keli ya kitindo cha Athiani nunenge tawadhi wa Pascali ya mawia wadhi wita wangoli lina nimelikisi yu tunikile ndino wasiungi kitindo ni sanobe mondo ngwana bue kuyo sisi ambola kada nini wakumbea sisi ambola? Sisi ambola ni mwani wazia hizi Mbona kuna wazia hizi na kubu turemusha hii kitu na ngaya mbendie niyo matangi wana wati leo zitu uwe moi matangi tumona ayendezi umundu agete ya mundu ena interesting inye na nganti kuenda ayune ya biyo Ndaki membola by the way nguduri sano nona siwa ukambenda niwo mana kana ni matenge kana ndimo siwa ukambenda niwo mana ni malalo kana ndimo nono with their focus ya kuzasi on they wala beta wala be mas lakini utenda mundu ndia interest yeah you ambaye ina matenge nyandi aizo ugetea sasa surely utajuaje saa 10 umwana nataka miongo ile na tamba tu ina kama changi china wa Mike na kwa sababu pupa simba siuki kitindo limedhanya ni wamo ndi mwana chengo family ilai kwenda utedio yena thina mwinganga ngimbe wa thina tutaitho wana ova mitambo ni Athiani Fm shabiki waite masina sananda the sini motoae bando ba miaka 10 na tunasiana ile vamwe ndwaitwe o toini kwitu na thina weba ulangwa na mondedesi mutumia wakwa twikalanesa onatoa vitu kana tumina onesa inde yuthi no lawa mwemebyo ni wakwitho wa anyusa na nyakwa kunzia ba ela yeba kube remember as ya atwaitova otoini olegana atwaitwa otoini kutwawa ategata munawe gata munayu mutwaite uzana bye but it's not even a laughing matter Oda usiwe Oda weki okumekeli edukizini mine statement you as a mome anusana nyake kumusia inyawa wende inya mwetu okay muthoni yes katika baila yeba kube na yakazi ya namukani mutumia wakwa ndewa ambia we ya inyakwa oende na unywa na ende akamujoin eza kwanza ya muvya ndeno kamisia ndo eze ya muvya na mukulie kwanza mukunie kopi thukuno mabitukana ila ya muvya mukulie we winyana mamba kende amukunie kopi thukuno iyo akaza ni walatie kukule nya kini tabia yebe suna mako sana muno eze masina sana mundu anyusa na muthoni wake ata no kikarabe ndongi kwa ndethesi